Thulupi ngana, a lawhcing sumbawl. Leitungah nuntak khuasak nadingin sum kizongin sum kibawl ciat a, ahi zongin sum zong khempeuh le sumbawl khempeuh a na lawhcin lohna i theih kim ahi hi. Tua ahih leh sum zong veve, sumbawl vevete lakah kuate lawhcing a, kuate lawhsam hiam cih i kikumsuk nuam hi. A lawhcing sumbawl i suah theih nadingin a kisam mahmah ahi kal lite in, khatna, ngaihsutna hoih a neite, nihna, lawm neite, thumna, a nasep a theite, lina, mi tawh kizop a siamte ahi hi. Khatna, ngaihsutna hoih a neite. Sumbawl veve lakah ngaihsutna hoih idea neite lawhcing uh hi. Na khempeuh i lungsim ngaihsutna pan a kipan ahihna Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Paunak a lian 4 a neu 23 sungah, na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi, na ci hi. Tui i lak ciangin tuinak tuibul pen a thupi penpen ahi hi. A nak pan a sian nak le i tui nek zong hong siang pah ding a, a nak pan a nit nak le i tui nek zong a nin ding hi pah hi. Thu khat peuhpeuh ah bangci kipat hiam cih pen a thupi pen ahi hi. I gamtatna bangin kingaihsun cih om ngei lo a, i ngaihsutna pai masa in gamtatna in a zui pan ahi hi. Tua ahih manin sumbawlna ah zong ngaihsutna hoih i neih masak ding le i muh masak ding a kisam masa penpen ahi hi. Midang in a sepsa nasep khat nang zong a sem ding na hih leh, amah tawh a kibang lianin na sep leh na lawhcin ding hamsa mahmah ding hi. Na lawhcin nop leh ama nasepte mah hi napi-in ama sepzia tawh a kibang lo khat in na sep hong kul ding hi. Gentehna, alu kan meh in a bawl khat a om leh nang pen alu veve mohphengin na kan ding. Khat in mohphengin na kan leh nang moh tawnin na kanna pen midang tawh a kibang lo ngaihsutna hoih khat panin a kisemkhia lawhcin theihna lampi khat ahi hi. I gennopna in alu pum khat pen nek theih dingin nam tampi in a kibawl theih lam a kitheisak nuam ihi hi. Tua ahih manin na lawhcin nop leh midangte ngaihsutna tawh a kibang lo ngaihsutna hoih na neih masak ding kisam hi. Nihna, lawm neite. I lawhcin theih nadingin lawm tampi i neih kul hi. Ka laibu sim ngei khat sungah sangsia khat in leitungah mihingte bek omin singkungte om kei leh mihingte a nungta zo ding hiam? A langkhatah singkungte bek omin mihingte om kei leh singkungte a nungta zo ding hiam cih dotna khat a sangnaupangte tungah a dot kawmin, sangnaupangte aw, mihingte in a nuntak nadingin a dik uh huih pen bang hiam ci-in dong hi. Sangnaupangte in mihingte in i nuntak nadingin i dik huih in oxygen hi ci-in a siapa dawng kik uh hi. A siapa in dotna khat dong kik leuleu in, singkungte nuntak nadingin a dik uh huih in bang hiam ci-in dong kik leuleu hi. Sangnaupangte in singkungte in a nuntak nadingin a dik uh huih in carbon dioxide hi ci-in dawng kik leuleu uh hi. Tua ciangin sangsiapa in, sangnaupangte aw, ei mihingte in i nuntak nadingin i dik huih ahi oxygen pen singkungte tung pan hong pai hi-in, singkungte in a nuntak nadingin a dik uh huih in ahih leh ei mihingte kam pan a paikhia kik carbon dioxide ahi hi, ci-in gen hi. Sangsiapa in gen beh lai-a, sangnaupangte aw, leitung i nuntakna ah ei bek mimal khat bek mun khat a omin a nungta thei i hi kei hi. I dah hun ciangin dah khawmin, i lungdam ciangin lungdam khawm dingin Pasian in hong bawl ahi hi. Piancilna Lai Siangtho sungah Pasian in mihing masa ahi Adam, amah bek a om hoihsa lo ahih manin amah a huh dingin numei masa pen ahi i pi Eva na bawl hi. Tua ahih manin leitungah tawmvei i nuntak sung i nasep mun khat peuhpeuh ah i lawhcin nop leh ei bek kei bek i hih theih lohna i theih masak a, lawm neih ding i hanciam masak ding a kihanthawn nuam i hi hi. Thulu neu thumna, a nasep a theite. A sepna khat peuhpeuh ah a lawhcingte en kik leng, a nasep a thei le a telte mah na hi zaw hamtang hi. A nasep a theite i cih ciang, i nasep a thei lo kua om ding hiam? I theih mana a kisem ahi ci kha ding hi hang. A nasep a theite i cih ciangin, pastor khat in pastor i vaipuak ahi sep ding sep loh ding le zuih ding zuih loh ding cihte a theih a kul ahi hi. Tu khuahun sungah numei le pasal tawh i buai mahmah hi. Numei in numei ahih lam, pasal in pasal ahih lam a kitheih loh ciangin a kithawi dan hong man thei lo hi. Tua mah bangin i nasepna khat tek ah ei kua hi a, bangteng sep kul in, bangci kithawi kul, bangteng zuih kul hiam cihte i tel sinsen kei leh i deih zawk ahi lo lawhcinna i a langkhat ah lawhsapna tawh i kituak pelmawh ding hi. Tua ahih manin nang kua hi a, tua na sep le na gamtat ziate na et kik a, a kitonkhawm mah hiam, a kigamla ta hiam cih na ki-et kik ding kong zawn nuam hi. Thulu neu li. Mi tawh kizop a siamte. Leitung nuntak sungin mihingte khat le khat i kizop loh a phamawh ahi hi. Mihing le mihing bek hi lo, nuntakna nei ganhingte nangawn tawh i kizop a kul ahi hi. Kizopna, communication pen a thupi mahmah cih sangin a thupi penpen khat ahi hi. A kitatsa Pasian le mihingte zong i kizopna a bawlpha dingin Pasian in a tapa khat neihsun leitungah hong sawlna i et kik ciangin kizopna bangzah takin thupi hiam cih i mu thei hi. Kizopna i cih in piakna le sanna hi. Khat in hopihpih dingin a khat in dawng vet kei leh a kizom hi lo ahih manin kizopna kici thei lo hi. Khat in piapia dingin a khat in sang vet kei leh zong kizopna kici thei tuan lo ding hi. Kizopna man i cih in khat le khat kihopih tuakna le khat le khat kithupi bawl tuakna ahi hi. Midangte na thupi bawlna, na kinna, na hehpihna le na veinate na thupi bawlte mah in hong theisakin, hong maitai kik a, lungdam cih kammal hong gen kikna zong kizopna hoih khat mah ahi hi. Midang khat tawh na kiho ciangin na tutdan, na khawldan, na omdan le na maipuak zia zong kizopna khat mah hi. Midangte hong hopihna le a thugente uh na ngaihsakna zong kizopna sung mah ah na kihel hi. Hih a tunga kizopnate awlmawh loin Na siam kei leh na lawhcin ding zahin na lawhcing kei ding hi. Vanzuak khat in vanleipa awlmawh lohin maitai lo hoihtakin don kei leh a kik ah vanlei dingin a pai kik ding kician nawn lo hi. Thupi takin midang khat hopih ding in. Hong ngaihsak loin hong dawng kik kei leh na ho nuam nawn kei pah ding hi. Midang khat thupi takin letsong va pia ding in. Hong thupi sim kei a, lungdam a theih kei leh nidang ciangin na piak kik ding pen haksa na sa kha thei ding hi. Hih kizopna pen ei Zomite in i thanem penpente lakah khat ahi kha tam maw, ci-in ka ngaihsun zel hi. Makaite le nungzui mipite ki-it lua mahmah napi hangin i kizop siam loh manin kitelkhialin kikhasiat thei zel hi. Nupate zong ki-it le kingai a innkuan a lamkhawm hi napi-in khat le khat kizopna i siam loh manin kitelkhialin a kikhen lawh liang zong a om lam i theih ahi hi. Nu le pate le tate zong ki-it luatna le kideihsak luatna tawh kithuhilhin i kitai zel a, ahi zongin kizop dan i siam loh manin khat le khat kisia in a kiho zo nawn lo innkuan zong ei Zomite sungah tampi a om lam i mu thei hi. Leitungah tawmvei i nuntak sung a zawng a hau, a pil a siam, a thahat a thanem khat le khat kihehpihin lungsim nem tawh kiho in khat le khat i kithusim ciat ding a kisam pha penpen ahi hi. Nang thu bek thupi na sak a, kei thu bek a thupi ka sak leh midangte ei tawh hong kizop ding haksa hong sa ding a, i nasepna munte ah i lawhcin ding zahin i lawhcing zo kei ding hi. Tua ahih manin ei Zomite in mailamah i lawhcin nop leh makai le nungzui kikal, pasal le zi kikal, lawm le gual kikal, innkuan mimal khat le khat kikal kizopna thupisakin i hanciam ding kisam ka sa mahmah hi.